rabaš piščavko? Imam jaz pisko. Kartune, vse trče. Končaj, ajde. Nebo, centralno moraš pokriti, nebo, tako nazaj, v diagonalu. Večeš, ja, sve smije leška. Što mogu da povlači? Ajde! Malo nazaj, plakuta, moraš tam nazaj malo pokrivati, ne? Tako, zapiraj noter, ja. Bravo, ajde, nadaljuj. Evo, Enčo. Emi! Davni, gdje si Emiću na tej strani? Kuri! Evo ga! Jerma! Bliži, sve bliže! Bravo! Istro! Jedan prije winger, drugi gre, ja. Bravo. Daj. Daj malo tu plakuta, dobro, prije bliže, daj. U redi ide. Šta ti krple? Puha, Bravo, prije bliže. Kura, posao, bolno. Jezu te, nešto umikat, sve nazaj. Ja, a golmana pošprinte, imaš lebi, imaš uga za nas stručko, ja. Ja, gremo više, stisni, nek vidiš ti. Posed. Ja sam ih dvije ustavljat, sve treba napad, hej. Sam! Mala! Vrni. Ajde, hop! Evo! Koso, više! A, Koso! Malo je, treba presaka, ne? Tigor, bliže! Postiš da udari! Bliže! Lesnjak, koliki je tvoj rač? Vraćaj! Vraćaj Strokna! Ajde, greš Mare! Dobra Mare! Ne zbijamo žoge, žogo hoćemo uzeti. Ja? Malo telo zraven i greš ga odnese stran. Primi ga bo pozno, primi, bliže bodi. Ja. Ja, to imamo mož moža, ej, puha! Na moža, puha! Ni linija, puha! Na moža smo! Na moža! Gor! Ja, Enčo, daj, siv! Kura, ti sploh ne gledaš igralca, Kura!
Ti ne gledaš igralca, je šel sam, samo na glavo dobi da gol. Glej igralca, je šel noter na peter, direktno. Ja, let igralca. Terina, vraćaj! Mutke, moraš biti bliže ko sprejema žogo, Mutke! Pa kaj reš ti? Beži v konac lesa, kad misliš petom lijevan metar, 2 metra stranci. Hodiš po irišću. Varovanje, Jarma, kje si? Ja, Strukla, ja, bravo. O, ja. Posest, ja. Sigurna žoga, ja. Čvrsta. O, ja. Mare! Mare bliže! Pa dalej ti! Blizu še! Emil, bliže! Ajde, koso! Igra više! Timon! Više gremo, Timon! Petite, Jano! Stali smo! Evo! Jarma, prevesti tako. Ja, bravo, Pekuta, bravo. Ja. Ok, gotovo, stisni se skupaj. Znači sa mnom ne pričaj. Ajmo. Pusti puhati, pusti ne igrat. Igrajte vi kar možete igrat, ajde, pusti njega. Vrni se bočno, puha! Krsni, sli, stoj, dobro. Ajde, zdaj, pozicija. Može se postaviti bočno, da vidi samo na to stranu. Mare, prej noter. Mare, hitreje. Noter Plakuta, zatviraš nazaj, nisi špica. Tam, ja. Zapri. Gurna žoga, Štrukelj. 3 so žel, koliko jih ištem? Ja, dvigni se! Evo me! Ajde, Raš!
Stop! Evo me. Borko, više, Borko! Nebo, ti moraš preti na veznega, Nebo. Na veznega moraš pokriti, ko ti rak diagonalo gre na štoperja. Stop! Jarma, Štrukla, kaj tam, kaj imate vi tam? Stank? Ne je igra, Jarma, ne! Sam! Še, Borko! Še! Daj spremljaj! Nebo, ti moraš napast stoperja, i vezni ne krijo gor na une igrače. Okej? Diagonalno pa trebaš stoperja. Bravo, evo linija! Mare! Vredi, ko gre tukaj Rahmani. Sve hitro dok ne vidi! Veznega. Ja, Lebo! Vezni zraven! Ja, Mutke, ja! Ja, posest! Odpri se, puha! Tako? Ko so bliže zdaj? Ko gre na bok? Gre na bok. Bliže je plahota, ja. Lejta se Štrukla, Levo, oba sta prihajala, ne? On ima žogo za pas, oba prihajata. Ti tam, ti Štrukli gor. Eden mora držati. Jerma! Vadi! Emil! Ja, pana. Ajde! Ja, Emil, stani, varovanje, Emil, pravijo. Ja. Nadaljuj. Ne, malo, ja. Skupaj, vraćaj, skupaj! Ja, Jerma, še! Ja, skupaj! Ja! Loži! Tako, še, predstavljaj! Okej, Levo, okej, ja, nadaljuj! Nadaljuj, če si tam, pridi više! Pridi više! Ja!
Zdaj, posez, Kušća. Zdaj, moraš posez držati, ne dati njim žogo. Pazi zadnji. Mutke, zdaj je bila primerna za zadržati jo, ne za jo predati. Smo jo njih osvojili. Gre na bok, Lecio. Pana, bliže takoj, bliže igralcu, ja. Ja. Ajde, vraćaj, pošprintaj! Špice, pošprintaj še par metrov. Timo! Evo, Volko. Skupaj, zavezna linija, skupaj! Evo, beži noter! Ostanje, ja še tle drugi! Ajde! Bravo, Kura! Ajde, zdaj, postavi se! Žalnik, postavi se! Evo, zdaj, ja! Dobra ideja, uredi! Rik! To moraš, probaj to oceniti, ajde! Evo, žalnik u mes, ja! Zava! Ti trebaš odpirati. Brata, veš! Daš, provaš! Kolesjak, sedi pasan! Bio! Pa probi mu dat to! Ni treba da ti da, ajde ra. Ni treba govoriti vsako. Gremo, ajde. Ne, dalje, Angel! Smo dobili! Pazi, Volko, bravo. Samo mes! Prisamo sam plakuta. Kuro! Ja. Kuda si bek, neće on šao gor, zdaj bez više. Daj, pomagaš. Predalec smo tam še Mutke, predalec smo, pridi bliže. Volko! Srbet! Ti Lesek, če pa narediš slučajno 2 koraka preveč... Predložek, ja. Volko, ne moreš ja dobiti veš ovo, dati... Primi out, dej, graj. Špica si, moraš pred golom biti, ja. Vraćaj skupaj! Dobra, bravo Štrukla, bravo Jerma. Ne bi. Ko prideš, odigraš, potem probaš nadaljevati ja, ne? Ne vem, da je prišel Štrukelj z druge strani, nema, ne? Si Špita, ne? Tukaj sta bila že 2, je bil winger in back, moraš pa nekaj odigrati, še vezni in je, ti budi tam. Hej! Štoperji, morate poiskati igrača, štoperji više, pošli veznega naprej in prej me igralca. Kri se! Igra pana, ajde! Jara, išti tako mes, ja! Ja! Ej, išti! Ja, približe! Čera, približe gor! Štoper, pojedi, ja!
treba gledati, kaj reči, vrteti glavo, da vidi situacijo, če ne prije do takih pizdarij brezveznih. Treba malo gledati, kje je kakšen igral. Ajde, govori si. Daj. Ajde, kura, dajmo. Varovanje, Emil, takoj varovanje, Emil, varovanje, ja. Skupaj, plahota. Ja. Bravo, Rak. Bliže jedan, če ni igrača, bliže jedan, Emil. Ajde! Ideš štopat! Wow! Kje štopaš? Dobar centar, dobra štručka, ja. Stavi se. Samo stisni. Sada još ove stotine, ne? Ja. Malo lepo, še malo tam, še malo, Rak. Še bolj nazaj. Bežimo kdaj zadaj, Mutke, ne treba, ne samo od zad stati. Je treba kdaj iti za hrbtom. Kaj bliže zdaj, kaj bliže vsi. Zdaj stojite tle gor, še bliže dol igrača, ajde. Žoga, kura, ja. Zdraven! Ja, zdaj vračaš, ja. Skupaj smo, skupaj. Ja. Gol out. Ja. Gol out. Boke. Puha je. Ej, tamo. Evo, zdaj nešto tamo mesta na prije pomazne. Mu lepek, matu sve. Kura! Primi! Vraćaj Emil, Trukla, gremo nazaj, Plahota, gremo! Nateči se nazaj, dobro prši nazaj. Zdaj jo drži, ne zdaj zgubi takoj. Evo, pa tečete gor dol, ne? Stop! A z druge strane, glej ga zadej! Da, leš samo sam, Mutke!
Drži žogo, zakroži dvakrat, dej, drži! Pridi do sem, buha. Dej še sam. Mala. Obrni se. Kaj su s tobom? Beži gor. Pazi malo. Stop! Teško preko vea. Ja, bravo, bravo. Puta, dobro gibanje, bravo. To je super, bravo. Jarma, varovanje, je šao Emil, Jarma, varovanje, ja. Pri se od igrača, pri se stran. Evo, sad da se tu mes, kosto, mes, ja. Sve, abo jedan primjer. Jarma, ja! Dobra. Se vidiš da mana glave je pura, da teče za kupa, ne? Ja, evo. Skoči, Lesek, dej! Struki! Emil, ja, Emil! Takoj vezni, takoj! Vrsta pana! Ja, proputa, ja! Ideja u redi, ajde! E tam, ja! Daš putev, ja, tako! Stef, sigurna! Bereš putke! Ja! Uredi, tako je treba, bravo! To moramo delati! Zadržati koto! Ajmo ga ruku!
Idemo malo više. Ja, Kosto, smiri tja. Ti, ej, bliže. Ja, Mare, evo. Ja, bravo Mare, evo. Ja, razdelimo. Lesjak. Mutke, si še dol, če je šel Strukla noter, Mutke, si bolj globoko, ne? En David. Ja. Blizu smo, druga žoga. Mutke, če prihajaš Strukla na noter po žogo, ne? Ti že lahko tako zadej, ne? Imaš prostor, ne? Greš više gor, ne? Ni nujno dobiš žogo, ampak, ne? Če ne zadej, nisi slikovit, ne moraš več tam nazeti. Treba nazaj plahuta do njega. Zraven veznik, tam morajo oni poprimiti. Nimajo štoper, nimajo svojega igrača. Tako, ja. Emil ni, ja. Dobra ideja, skupaj. Bravo, Pana, samo jo moraš imeti. Ej, no! Pazi malo, Pana, puha, kaj je šla ta žoga, kje? Skozi korak? Jo, pojem. Pana, si šel v redi, ima pole. Ali imaš žogo, ali imaš njega. Tam mora biti, ne, če ne je komad. Ne? Daj zid, tam nastavi zid. Bravo Emil, ja, dobra pozicija. Poleči, išči veznega. Tudi dobro, bravo, ja Emil, sam se ponujaš, dobra Emil. Pomagaj plahuta, vse se mu lahko odkriješ plahuta. Odkrij se stran od igrača, tako. Evo. Rovanje malo boljše. Ja, bravo. Vključi na šut. Više! Malo! Ne, si se jel, pas, dej. Ej, skoro. Ja, ti se raz vidi, ja. Pazi! Šira.
Kaputa, dobra. Predložek, ja, predložek! Predložek! Jebi ga. Dobra, Renzo, daj. Beži, Kaputa. Dobro, okej. Daj, tvoj igrač ne bo bil. Dobro. Sam, pomeri, postavi. Kogi malo malo. Ja. Evo ga. Vratno! Evo, mirite se, ne. Se hitro dokle organizirati. Angelja. Ja, bravo Mare. Ne, sigurna, ne na silo, ja. Bravo Rak, gibanje. Bravo Rahmani, moraš mu nekam gibat. Ej, še Kašen bi mogel nekam pošpritat, ne stati in gledat. Na 16 stavamo krog, je treba špricati v prostor. Ej, druga žoga, ja. Druga naša! Vezni, idemo bliže. Trzni. Prav, Gogi, da Gogi. Bravo, prvi! Daj malo! Ajde, prva! Krbet! Bravo Alpana. Še! Še! Daj, ne spadat. Odpiraj noter, Jerma! Vrti glavo na drugi strani, ja! Vezni, bliže Štrukla! Tam, ja! Bravo, Bolko! Sredina! Skupaj, deset skupaj, Mutke! Tako postavljen, ja! Gled! Ne? Tako! Da neki viden pizdarija, da moš malo pogledati situacijo. Sam!
Meri, Alti! Alti! Bravo! Jermo! Skupaj je dalje smo, ej! Ej, go! Še! Skupaj, ja, skupaj. Nikje! Bodi malo boš postavljen, tle, ure šeto smo, Ej, pozicija, ostani! Ajde, Gogi! malo bolj skupaj. Ej, dalje smo! Mala! Pazi! Posest! Bravo! Ajde! Posest, zakroži, ja! Daj naprej! Zaba! Bravo, Volko! Zakaj je sam Fanić puha? Zakaj je sam ta fan? Zakaj je sam? Zaprta, prima! Mala! Ajde, Mare! Ja, Lebo, ja! Delaj še, delaj, ne stati v 16 tam neki, treba delati! Skupaj smo dolgi, Lebo rak, skupaj, ja, tako Lebo, ja! Postavi pozicijo, kako Gogi v redu, Gogi! Puha! Pana, zameni ta dva, beži na štopera. Pana, tle, bek. Glose skupaj, beži vol noter skupaj, ja. Ej, skupaj! Ja, takoj! Daj! Prvi si sam! Ajde, 1-2! Bravo! Dobra, rak, ajde, delaš naprej. Ja, dej Lebo do njega še malo, kaj tečeš vertikalno tle, tečeš samo po liniji, pejdi malo diagonalo njemu. Ja, samo to po liniji nekaj premijaš ga, kaj bo nekaj. Postavi pozicija! Ej, to! Zdavnik v mesi! Varovanje Mutke, da je bliže, tle se odpreš, ja. Pizavni, Moja! Van! Bravo, Emi, še tam. Vrti noto, vrti! Moja! Še! Pazi, puha to. Pazi, nevarno puha to, ja. Bežor! Ej, zadihamo malo, ej. Ajde. Ajde, igramo. Ja, široko štoper, široko, druga puha. Obrni se, ja. Jero! Ja, bravo, dobra. Še pada! Dobro, Anđo, takoj. Lega, vezega. Ajde više, Lange. Evo, samo mes, Kosto. Mala, Emi! Ja, Ermol, nudi se mu malo više, ja, tako. Grozdej! Druga tam, ja. Pusti, daj malo ljubše.
Ej, stisni tu! Ne bo! Še nazaj, še! Še zraven, tako puha, ja. Ej! Posest. Sigurna. Sam! Ja. Sam! Aj vezni, pridi vezni. Pana! Dobra, bravo, greš Pana. Ja. Dobra, bravo. Okej, bravo. Ajde, Rak, delamo. Ja, stej. Ajde še, bravo, Mutke. Dobra, Pana. Zdaj se postavi se niže, postavi se za žogo. Ja. Ajde, levo, tam, levo! Ja, tam, levo ali desno, reči, tam, se ne vidi. Ja, bravo. Pritisk! Kužna je pritisk! Ti za mimo noge daš 5 centimov, slepam sam. Oni ti prestrežejo res 5 v gol. Mu kaj bolj odkrit daš, ne? Ja! Bori se! Sigurno, igraj se, ja. Veši dol! Ja, bravo, Pana. Ja, bravo, Kura! Gre, vrti noter! Ja, bravo! Bravo! Dobro, ajde važno, veš napred, to nismo Rahmani, za tega bom dobil par milijonov lajkov. Daj še, ajde, Veljuj, daj, Rak. Ne tukaj, Rak, ne rabiš tle, ne delajo drugi tle. Še ne Ja, ne bo. Ja, evo, dobra. Bravo, Jero! Bravo, vezni. Ej, no! Ajde, vrno stane! Posest, da se odpre, posest! Ja! Traje, širanga, ja! Gre! Pana! Ide! Ajde, Volko! Bravo! Delaj tam, vezni, pridi! Bliže, Pana, tle, dol! Bliže, kaj je? A tle dol k igrača pridi, ne spat tle. Ko je zdravo, če se odbije žoga, jo imaš. Čakaj, Kura, čakaj, ja, vraćaj skupaj, zdaj Pana, skupaj. Vratimo! Ja, posest, sigurna! Ja! Bravo! Dobro, aj! Zdaj tam žoga golmanu, aj, offside, tam, ja? Dobra, ajde! Ajde. Priste mu. Evo, če šel tle. Jarma, ajde, umiri, glava dela. Povleči. Jarma. Ajde, brat. Ej, sam, Alvine. Mala, Jarma. Greš dol prosto. Samo to.
Brez veze, predložek, Mutke, kaj mu daš še eno? Enter, noter, 3, 4 so naši. Mati čez, ja. Graj, Volko, manje, Volko. Volko. Štrukelj, Lebo, zameni ta mesto, Štrukelj, Lebo. Igraj. Skupi pri noter, alo! Posest, sigurna, posest, obrni, gužbaj tam. Ja, bližnjo linijo. Ja, Bliže zdaj, bliže. Bravo, pana. Išči Mutke, igraj futsal, ja. Ja, Štrukla, ja. Alo, Mare! A jebe. Govorite, ja. Še Lebo. Malo ti ura, jaz nisem. 16. 16. Je zdaj. Mirno, igraj. Samo. Tako malo na levo strani nam. Mala. Da! Ja, tega ga. Prav. Ja, vrni, skupaj. Brojni! Ne, drugi varuje, brez favla. Bravo, Bogi! Ja. Bravo, počko. Stisni se, skok, ajde. Sam, Emire! Ne, gremo zdaj na bok. Bravo, puha. Emčo! Ja, dej! Mala. Oba. Mutke! Ja, vsi bliže. Evo jo, ja. Ja, Štrukla, bravo. Ja. Bravo gibanje Štrukla, ja. Bravo Jerma. Linija, ne! Edi! Ajde, uspjega na mala, ja. Ajde, Angel, ajde! Ja, pana! Ja, dobra ideja, bravo. Točno, ajde. Jara, bliže smo, prisem! Ja, vezni, zamujamo, daj! Še malo, sve smo! Evo, stavi se! Bravo. Ja. Evo, vrači! Ja, noter. Lebo, zakaj si zunaj, Lebo, predložek, ti čakaš vane.
Na robu 16. Treba priti noter. Evo. Ja, bravo. Evo ga. Že prej, Lebi. Prvi predložek. Daš truke. Bravo. Ajde, graj, gdje malo. Daj pisku, dobro. Jarak, tako. Še zdaj. Ja. Možda malo da ne digne glavo. Ja, kontiraj ti. Tri iste gole. Ajde. Ej, nadaljuj, igraj. Dala, tvoja. Ajde. Ja. Greš pana. Bravo, dobro. Vredi je mutke. Angele. Diki. Oba. Vezni manjka jedan še bliže, vezni. Greš. Dobra. Vredi. Bravo, Lebo. Dobro, pana, dobro. Aljo. Vredi mutke prej, ni treba da mu daš, ne? Lahko pomoč zaključiš. Pejson. Ja, mirno, posed. Sigurna žoga. Vidi umet, ja, mutke, ja. Tako, ja. Struku, ej. Malo, ej. Še. Ono. Bravo, pani. Dobra. Ja, rak, ni malo, še par metrov nazaj, rak, polaufa, dajmo. Skupaj smo, Lebo, še ti, malo noter, Lebi. Ja. Agresija tle, ne sme mimo več tle. Igralca! Vita žoga. Ljudima igralca slično. Ajde. Braci! Bravo, Vrata, Jerma, na 16 moraš sve čakat tam žogo. Ono pa odstraniti gol. Daj mu!
Moraš ajde gol. Ja! Brani! Dava! Dava! Naše! Jedan na odbiti ostane, primite igralca. Bez unek se bojo zaleteli igralci, primi. Odbita. Na odbiti jedan. Bez gol. Uradio! Edi druga! Bravo, klapa! Ej, evo šta radi, evo. Ajde, povratna! Mare! Bravo, Mare! Bravo! Uka, pječiti! Uka, igrače držimo nota! Sigurna! Obarni stran, ja! Ja, oj! Ej, vesti se, davnik, sve, Mare, uha! Mare! Sad! Primi tam! Okej! Grise,
Njega, idi! Vraćaj šprintu! Ej! Ajde pana! Dobro. Ja. Dej ta žogo, neka stran! Prej vezni odloži in zakrožimo. Smemo zgubiti tam, imamo kontro spet. Ja, bravo gibanje, bravo puha. Dobra, bravo. Ne faula, ne zbijanja, probe vzeti, ja. Ajde. Brava ti je! Brava! Evo me! Vratna! Sam! Pana, ja. Jedno! Sam! Ja, dobra, levo, v redi. Najprej greš, ne da, poleg se ja, si lepo naredil. Nazaj se odpreš, v redi. Dobro, ajde, Rak, v redi gibanje, ajde. Zloži se skupaj, še 10 minut, daj. Budi dobro postavljen. 5 minut, ja. Ja, pana. Bliže gor! Šerpana! Bliže gor! Žan, bolj blizu, noter, Žan, ja. Ajde, preputaš. Zadrži, ja. Ne takoj naprej, jebemo sonce, skozi ponavljamo isto. Ja. Ej, alo! Sigurno, bravo. Do konca! Pomagaš! Dobro, ne moram, Blaž. Hvala! Sigurno, Rak, daš mu. Mana! Levo, dalec si. Jarma, kaj si šel ti, Jarma? Daj sigurno, zakroš. Vrni go, no! O, ja. Sigurno, kot da smo v prvi minuti. Daj še malo, gibaj. Ja, bravo. Odpri, Jerma, če že, ja, odpri, iščemo. Skura! Prav skura! Bliže, ni! Jedno nazaj! Dobro, še malo tam, delaj!
Jerma, preveč si široko, Jerma. Preveč si široko. On. Je premalo samo en vezni, tam se zgodi, je preveč luknje. Postavite se dobro, postavite se vi trije dobro tle, ne da... Ja, daj in vraćaj, tako, ja. Ja. Tako, ja, bravo, kura. Kaj to? Išči zdaj obstri se, glej za karton kaj imaš. Ja. Varovanje. Ja. Ja, bravo. Dobra. Roki. Pozicija, pili malo muške. Tam, stručka, žake, ne hodimo na tekmi, gremo. Se zgibaj, pa nazaj še. Ja, greš pod zadaj. Greš, ulec. Dobro, smo zadobili, dobra, zdaj je sigurna. Bravo. Ja. Ne pa ti več iskati, le žoge, Rak. Ti moraš iti tam zabiti gol, Rak. Tam moraš iti zabiti gol. Kaj tam? Da daš gol, da boste odigrali super, ne si tam, pa na odlično, pa ne.